Halo teman-teman. Teman-teman, ketika kita sedang batuk ataupun bersin, tolong jangan sembarangan ya. Karena batuk dan bersin itu ada etikanya. Kalau kita sedang batuk ataupun bersin, kita bisa mengeluarkan partikel-partikel virus ataupun bakteri di dalam saluran pernafasan kita ke lingkungan sekitar. Tahu kan bahayanya? Jadi kita bisa menyebarkan penyakit kepada orang sekitar. Seperti apa sih etika batuk itu? Yang pertama, ketika kita batuk, siapkan tisu untuk menutup mulut dan hidung kita. Seperti ini caranya. Apabila tidak tersedia tisu, kita bisa menggunakan lengan kita kok. Apabila batuk kita itu berkelanjutan, pastikan kita harus menyiapkan masker. Kemanapun kita pergi, menggunakan masker untuk menutup mulut dan hidung kita. Setelah masker dan tisu digunakan, buanglah pada tempat sampah. Setelah itu, lakukan cuci tangan. Cuci tangan di air mengalir menggunakan sabun dan 6 langkah cuci tangan. Semoga bermanfaat.